Meriwang kisah Sa'id Burian tamang dalam menghadap raja. Oleh haji semah dolan sultan Sa'id Burian jiduk ba'tika. Raja netanyang patah dom beklam. Lon kalan rijang kena tatika. Sa'id jisuun ampun janjungan. Sidih dipekan gedung Syah Banda. Hana gebriwa laman legopnyan. Padan pesenang pegat kenira. Telia nyanji tren perakna semak. Laju jimina ubale rasa. Jiduk di sinan habaji pegah. Dengan jamaah mentera perdana. Ona trosian uraka manyang. Pare sultan ulun calitra. Telia makan gampung adian. Nehoi arian nejabak raja. Netamang laju legan udalam. Ngadap sultan doli ayahanda. Pare sultan dengan arian. Nesemah rijang ayangan bunda. Sare telia sujud ngan semah sultan sarah jatuh le sabda. Serta dengan putra Sabiah menawaban ulah nebuka haba. Wahai pare dengan arian patah dam beklam anak digata. Di mana seot pocut arian kamu janjungan di kampung Ja'far. Kamu tuanku kanal he malam kampung adian yang anak Ja'far. Yang kejelambat kampung Sibayan. Pare sultan sakit anggota. Silama trenanggro asahan. Penyakit dumnan hana to mereda. Sehingga otro kampung Sibayan. Manteng sakitnya wahai mekuta. Lihat benarin arian pegah. Sultan sarah tekem tertawa. Serta dengan putra Sabiah. Nekem mehaha pihana tara. Pare sultan metundo ulai. Basangan bajar membura. Sebab lam hati menyumtat malaya. Raja kanete sulit bandua. Tulianyan temak tekale hidang. Pare sultan makan le sigra. Sirta sajan pocut arian. Nemakan sinan urang nyan dua. Netren le temak gop nyan dua tro. Legat neputawa ubale rasa. Sa'id Burian dengan rakan ro. Lain sinaro dengan petua. Pare sultan dengan arian. Sampot rukunan ile lanja. Bedah cut Sa'id ngan kejurun kandang. Ngan bentara belang bedah simua. Gejak metemeng bandungan parih. Rakyat dung habis jak semah raja. Gemumat jarok kenangan kedih. Nedua lepare di atih getah. Temaji marit Sa'id Burian. Semalon tuan akan mekuta. Silawet newa nanggro asahan. Dengan lontuan hanto mehaba.
lale dengan buat kira jamuan urang asahan habis jigisa lawet tuanku dalam safaran dolan sultan laman yang jaga hana tom jarak urongan malam sidrolun tuan yang lain hana ohabe narid Sa'id burian pare sultan jawab sigra hitungku Sa'id kepitnya menan ni ba'lun tuan sangat mulia Mu'ahlun laki ribe harapan dalam petimang ayah dan bunda kamu bantul hana dinanggro patut ketadro jaga ayahanda lebih mulia ni ba'leh kamu ube guna dro pubuat keraja Jampang nasaken doli hadarat jika nasoman yang padu bawa guna ditengku baklun rayatan niba jeb-jepat atih jemala oh habe haba pareh sultan jawab burian menolong haba Ampun tuanku yang polun tuan urang asahan yang pecalitra nasabah haba jikun harta ajib tak bunyo hantom nayangka mise umpama habaran lumpo menang kebago wahe mekuta jikun nasabah bijeh boh mamplam nanggro asahan tuanku bawa banta pula jiti mohrijang jimu bohyunyan masa lesigra temata pajo rasa tan lezat syuruga ni'mat menan umpama menan tuanku haba ajib tan niba lun ingat lagi adu sita narid mustahil miseji pegah haba berakah yang menan rupa yang kejian jinawa ulun tanyang sah cuba nepegah wahai mekuta menyakebitna tuanku ampun bahle talulun mengdua laksa hansip di rumah lencok di gedung sebab hati lun hana percaya menyabit sabit lagi age pegah cuba pelemah tuanku raja sangkira hana ubeji pegah ulun pelah babah bangsa celaka niba buat yang tanpa keriji puboh tuanku tebah rugotat nama jino tuanku bahta metaruh menyabit sungguh misigop kena Ohabe narin Sa'id burian seon arian menoban haba hetengku Sa'id dengalun tuan mungkin bak Tuhan barang kerija hana mustahil meseji kenyan harus jimenan mungkin wakada Cika liah jingi yang sabit bumenan nanggro asahan kalia jiteka butan behana bak hukum adan niba hakikat mungkin cit ekna bak dali akai hana memehat hukum hikmat cit sabit benar menyahitengku netem metaruh kamu api sungguh ngan sukarela niba arian narit kateduh di Sa'id rio jihoi syedara
jipegah ubah po ase gampung yuja ugedung ubah syabanda jiwa cok ryu kada sipluh tung po ase gampung jipluang mebura tema di pareh ni wajarakan gampung sibayan ane musalla ni wajak cole ane boh mamplam jibu derakan jijak le lanjak